Asikhulume podcast. Namhla it's a Sunday. A beautiful Sunday. Eish, akushisi, akubanzi, kukahle, kupholile. Yeah, futhi ke nibosisi, ah nina nyalo nyalo ngibona umuntu agqoke isigcebhezana uma ngathi emadoda kwenzekalani? Fashion. I-fashion, ne? Fashion. Yeah, today is Sunday, guys. Asikayanga esontweni, asisoni sinema reasons wethu. Sathi wakhuluma nawo. Lawo ma reasons why singayi esontweni. Unjani, my sister? Ngiyaphila, nkosana, njani? No, ngiyabonga, ngibonga kakhulu ithuba lakho ukuthi azange uzuthathe even 10 years ukuthi sile wena umithe nini nini. This one kufanele ngithi manje liviki iqala Sunday. Yeah, akaphelanga 4 days. Here we are. Akunabantu loba lengibacela ngina 6 months or ngicela, guys, come, let's shoot something. Even maybe ngase personal life yakho yabo, but let's talk. Asikhulume nje, let's create a topic, And asikhulume. Kumnandi khuluma. Ah, that's why ngithi asikhulume podcast. Kumnandi khuluma. So people babaleka I-reason, I sound ayivakali. Ma-excuse abo, there must be something. Angeke uhlale like ikhuluma kumnandi, man. Ah, no, umuntu Kuvula umqondo wemuntu, man, through mina ngiyakuthanda khuluma. No, umuntu ufuna le nto maseyifike la yena ifisa khona. Ubona ngathi le brand yakhe ikhulu ukudlula le podcast esasephasi, i-brand yakhe ikhulu because you know someone maka big TikTok ngema-viewers kumbe labamfollowishako nema-likes lapha una 1 million something. So uthi wena udodela kule lona yakho le-low, so yabo, so bese uyajaja vele. But inkinga nedi ngoba vele asicabange ngendlela ekufanako. Besides nje le yoku-TikTok nani, the fact nje kukhuluma, as I said ukuthi kukhuluma kumnandi, whether bewu-broadcaster or you not, for the fact yokuthi nje we having a conversation, mina for me it's I'm always ready for Any anything. Yeah, no, I'm abantu always ready. Abantu abafuni and we're not the same. So umuntu kuba buhlungu khathi bangasamlandzeli ngaleyo ndlela sesoyafuna kuda lapha yabo, but sinomupha lithuba mara sopheze simkhumbule. Yeah, kuthi kambe Kuthi wena wayenda uyakhumbula. so uyakhumbula. Yeah, ngiyakhumbula yabo, and akusabi mnandi base sikukhumbule yabo. Yeah, akusabi Kuba mnandi. besi-connect sesi kulo. Ah, Okay, so who are you? Le question ikhulu phela, most people nasikhuluma ngabo who are you, ufuna ngithi igoce ngikhulume manga ngente ini, mina me I'm blessing. Yeah, I'm born again. I'm a mother. Ngithanda abantu. Angathi man ngaze ngikhulume manga. Oh, okay. Yeah. Oh, igama lakho lisho lokuningi uzivele More ngokwazi. blessing. More Ayina blessing. blessing, more blessing. Oh, small blessing. More blessing, yes. Those uyintombazane, umantombazane nekhayini. I'm a first born, ngi-first born ekhaya. Then nabasho bathi mkhulu wami, I think bengi the first granddaughter or first vele bengimntulu Oh, wokuqala, so okay. wathi more blessings are gonna come. Oh, Yeah, so okay. just Tibusiso letiningi satota. Satota Yeah, no, tozovula tibusiso. Kungenzeka ngoba vele nginawo phela balamani baningi vele ba After work. Yeah, after mina, and then ngavula mnyango ke bayeta ke vele omncane u-aunty, so yeah. Nah. Oh, shout out, shout out. No, siyabonga. And kuba buhlungu masomkhulu to kuma siblings akho, ne? Because you need to lead by example to many things because ugcina ubangimake lesinye isikhathi kulabanye bakhona. It's a topic for another day. Nkosana, when it comes to this, mina ngithanda ngi-highlighta ngibe I have to be honest based on my exposure and experience. Yeah, ne? It requires you ukuthi to live by example, at the same time kuyakwenda ukuthi I expect a lot from you. Especially batali, as I said ukuthi mhlawumbe it's a topic for another day because batali nabasitala basikhulisa, they've got their own expectations as including i-beliefs ne-religion. Mina I'm the only one who's born again. Are you for Ekhaya real? So yes, I'm the only one, like ngabreaka konke. Yo. Bang, my father disowned me because wayibona as a disgrace ukuthi yabo, hence I'm saying ukuthi if wona engage kuloko vele ye into deep, so Ne? I know It is what one it day is. one day if ufisile ukukhuluma, I think inganceda lomunye. Lomunye umuntu, yeah. Yeah, no, I think namhla ngokudumile ngaye yabo. Udumile. Yeah. Udumile. Yeah. So as you're saying, you are born again. To a person who doesn't know what's a born again? The born again. Uzudalwa phela uphiza uyatala utela. A born again, it's someone who chose to follow Christ. Yeah, like obviously sonke la suka khona. It's undisputed ukuthi vele besibelievela kwemadloti. Like, ayisi issue yokuthi ngizothi mina madloti awekho, fine, besibelievela kuwo, satalwa kuloko, but as through learning and the exposure, as I said, you end up, angithi na umuntu uyakubona ukuthi loku uhambe ufunze ukuthi loku akungisebenteli or loku does not make sense, without offending anybody, but for me, I just felt like, no man, this thing does not make sense. Like, for me, let me just try to follow something le aligner nami. So that's when I became a born again. So mina angiyayiva, but angimuva kahle ukuthi yini born again straight. I-born again, it's someone that when you become a born again, udalwa kabusha, which means whatever, as I'm saying, with my name is More Blessing, the ngiloku naloku naloku naloku. Then when you choose Christ, most of the thing, let me put it this way, one thing lenta ukuthi sibe ma-born again, nasitalwa nkosana, sitalwa emndenini whereby there are cases, mkhulu warepa abantwana, gogo wayenda ini, ini, and then the case iyachubeka, ichubeke, generation to generation. So when you decide to accept Christ, ne, you become a born again. You no longer binded to whatever lebe isemndenini wenu. That's what it means is to be born again, udalwa kabusha. I belong ngala ku-Christ. If I'm making sense. Yeah, no, sengiyakuva. Yeah, no, that's tough. It's not. It's not tough. Mina, I'm not, mina, I'm very open-minded. Angibi offended, whatever. Angithi some people, it's not everyone la kubuta ngoba uyaku-attack. Some, they genuinely want to No, understand what it means and there is nothing wrong about umuntu ofuna ku-understand, because from a distance it's just like, oh, laba bathuka amadloti, batalele kubo, kanti there is, uyabo, there is more to it. It's not an issue yokuthi ngithi mina madloti akasi right. No, through understanding and through exposure, and then uyabona ukuthi ah, lokhu is something that le ngeke ngize ngiyifollow, because ekugcineni nkosana, uNkulunkulu njengoba astalile, most Christians angeke bavumelane nami. I believe ukuthi uNkulunkulu nakwayena wonke umuntu la khona khona, even lo emadloti, they supposed to be there. So I'm not supposed to judge umuntu ukuthi ngoba lo ume endleleni le right, because mina, from my own indlela lengiphila ngayo lenkosana, uNkulunkulu lafuna kithi it's love. Wonke umuntu lothandzako, which means uhamba naNkulunkulu. So I can claim to be a born again, but yet ngibe nginganalo leli thando, so it does not make me a born again. I think it's personal. It's personal. Yeah, it's personal, it's personal. So if mina I want to be a born again, which steps I need to take? Ngimaphi ama-steps ekufuna ngiwathathe? Simple, we just accept Jesus Christ as a Lord and Savior. Yeah, just Jesus Christ. That's why there's this thing, it's a protocol emasontweni. Whenever u-accepta Jesu, angeke bakubeke isandla, you confess with your mouth ukuthi Jesus Christ, I accept you as my Lord and Savior, blah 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 blah. Then you accept Jesus Christ as your Lord and Savior. Kuphelile, uchubeka nempilo. Seyicalile le Seyicalile journey. Le ndlela. But if you notice, ne, many people who accept the journey that you're in, basuke basema-problemeni thizeni and abasazi ukuthi babalekele kuphi, because it's highly impossible ukuthi a person achamuke tonke into takhe ihamba kahle, athi ngesontweni uya-accepta. You understand? Uma ngithi ngiyanothisa abantu abaningi, usuhambe umithi uthi ushonele umntwana, ugulele kungapheli, uthole ama-accident, ucoshwe emsebentini, ifamily yakhe abasabonani ngaleso linye, sebe singilesi wena ase ayesontweni ayovuma lento leyo. When it comes to that, i-trick inkosana, cause whether ubelievela kwemadloti, whether ubelievela kwekholwa, whatever your beliefs, challenges will be there. Always. So for someone to actually believe ukuthi ubaleka ngala aye ngala ngoba ufuna, that's a different kind of. For mina, I think one thing le muntu they should pursue is peace. That I can guarantee you ukuthi mine, for mine, I found peace. Uyabona, uyathi ifana nekuthini nenkosana, it's like ukile wambona lo muntu uright empilweni, but lo muntu athi ngifuna baba wami, ngikubukela like boma basho tatakho ini, or yeah, like ufuna that belonging. Once you find out your identity, ukuthi where you belong, That's what matters for mina. Ngiyeva bathi ya nanawukholwa into tohamba kahle. Yes, angiphikisi naloko. For other people it's because of that, but for mina, one thing that should drive someone ukuthi afune ukuthi athi Jesu, it's not finding peace. Mina, I was raised in this religion that is very strict, nkosana. Yeah, very strict in a way yokuthi mina ngashada ngimncane. It's a topic for another day. Hey, there are many topics for 17 years mina sekunendoda ngisemshadweni. You see, yes, that's religion. No, that's what it does, because they expect a lot from you ungakaphili nempilo yakho ukuthi ungathandzana nalo, bangaze bamithisane. The parents, they organize ukuthi you see those things. But even while I was there, I was a rebel. Angizange ngilalele because bengingakatitholi kuChrist. Yes, there is freedom. Mina ngicale ukuthi understand nekutithola after I've accepted Jesus Christ. Ngila ngithole khona ipeace ukuthi, oh, so mina ngiso and so and so. But living under i-religion, you are told, abakuniki ne-chance yokuthi uthi experience. That's the difference when it comes to, it's a pity ukuthi sesinebafundisi labatibekela mthetho yabo, bafune kulutha abantu imali. But the origin of i-Christianity iqhamuka ne-freedom, man, nkosana. Is it? Iqhamuka ne-freedom. Like, that's why Jesu lekhani bambuta bathi, "What's the most important commandment?" What's a "Love your God with all your heart and all your soul." The second one is equal to the first one: love your neighbor as you love yourself. Do akazange akhulume okuningi ukuthi ungafebi, ungatshontshi, hhayi ukuthi kungakabaleki, but that's what matters to him. Akunamthetho kuJesu. That's one thing lengithandayo ngaJesu, and it's personal, unlike madloti, without trying to offend anybody. One thing le engimine ingiyente ukuthi ngingafuni vele emadloti, nkosana, baningi abantu labashonile emndenini wethu. I would probably understand or slightly, uyabona, agree nangabe bekuthiwa nangabe ngiphahla kuleli dloti or whenever ngiyacela, there's this specific dloti lengikhuluma kulo. We cannot act like umuntu nasekafile now seyi-superior. So for me it would make sense ukuthi mhlambe ngumkhulu wami isibani bani, perhaps we have i-history yakhe ukuthi he was a good person. So for me ukuthi ngihambe Imphahla. Yeah, like kimi i-tricky ngaleyo ndlela, i-tricky ngaleyo ndlela. Bokhumbula ukuthi kunebantu abafile abathebulile. There's a lot that happens. So for you might think ukuthi uphahla kanti uphahla umuntu lo wrong. Singakhohlwa ukuthi kunemuntu lofile aloya, ngeke sikwale lokho, bakhona abathakathi emndenini. So for me it's too risky. It's too risky. That's another thing for mina ukuthi this, it will not work for me. So most people bathi Jesu umlungu, nani nani, and it does not matter. Lokubalulekile ukuthi Christianity uba ne-relationship naJesu. So Jesu is God. He's the son of God. So why ifuna si-accept yena ukuthi ngani uthini ukuthi ufuna umamukele yena? Why ifuna samukele yena singamukeli God? It's a deep topic. Why kube ne-Old Testament ne-New Testament? Ngibute wena. I don't know mina. I Come on, because ukhulele esontweni. I For know. sure you have any idea ukuthi Yathi mina esontweni bengithandzani? Bengithanda makushumayela. Hayi makushumayela, makuqulwa kuphela. No, I know nothing about the Bible. Kude nasinye script engitokutshela Hayi, sona. Nkosana. I'm telling you and uyobona ngasi no lo muntu I'm telling you, like mina esontweni ngijabula nje makuqulwa kuphela. Mara mase kufunzwa iBhayibheli. But unayo i-idea? Okay, ukuthi uNkulunkulu wayabhubhisa emhlaba nakhona awathi ukuthi lekhani kutoba nemvula, yabona wabe kwenenjani? No. Mina esikoleni bengithanda i-break, makufundziswa vele benginalo. Like just lento beyi yabo. Yeah. It's gonna be difficult, so bona No, kuyicala le egcineni No. la ufuna ngiyilandze khona kusekugceni. That's the reason it's a podcast le, asikho radio station. You're not limited. Yo, nkosana. No, if ungayigcethi namuhla siyayigcethela ngelinye ilanga. Asicali. There are many people nesibancedzako even till today. Why uthi, what was the question? Why funa samukele Jesu singamukeli uNkulunkulu? Funa sithi uNkulunkulu Jesu accept wena ukuthi you are my My Lord and my Savior, Savior. my Savior. But there's There's God, God. Yes. Why funa samukele lo ngani ukhona lo? But sifuna lona yini ibridge lokuthi sithole, I don't know. Yes, asengikubriefele yona. uNkulunkulu ecaleni in the Old Testament wadala umhlaba, wadala abantu, wabeka umthetho lekayibekako, and then after that bantu bahluleka. Follow issue. Yeah, kubamba mthetho. They failed ukuthi, and then that's when uNkulunkulu wakhetha Jesu ukuthi, okay, fine, nkosana mani, you know, continue. No. Akhonakali nkosana, why Jesu afele tono tebantu? Nathi for sure you have heard that ufele, why ukuthi Jesu ufele tono tebantu. There are many people, there are many stories about that For sure. thing. Nawe une idea nyana. Ufuna umtshela ukuthi nje wena uyaphila vele, you're not even interested. Mina, that's the reason yalo lamalanga ngibhizi ngendawo ama-episode about the Bible, about the Lord the Savior, you understand? Because nami self letinye indoda khona ngisengatati kahle, you understand? But for sure uyathi ukuthi Jesu wafela tono tebantu. Basho njalo, ngiva njalo ukuthi Nakwende njani? Like, awuzange ukuthi kude lokho ayi. Angathi basi bebamthumele ukuthi kuyofela tono tebantu inzaba, why umuntu angafeli tono takhe, ngoba kunesono sakhe, kunemuntu akafele sono sakhe. Okay, ase ngizame kuba neutral ne, without sounding like I'm being too religious or in. As I said ecaleni ukuthi, okay, the other day ngibuya eNkomazi, ngibuya kulanza mntwanami. Nangibuya kulanza mntwanami lapha kulo mthwalo e-parcel counter, lo gogo bamtshontshele emthwalo, lo gogo nabamtshontshele emthwalo, uthi lo tshontshele umthwalo wami, ngifuna kuhlupheke nesitukulwane. You understand? That person is angry, ngifuna batshontshe ngisho nesitukulo sesitukulwane. Yakhesa lo muntu. Yeah, that's a curse. So nathi besiphila le mpilo le, even back then uNkulunkulu, they were selecting priests, like ma-priest uNkulunkulu ukuthi wena into bamfundise, and bakunemithetho ukuthi ezimfundisi ifuna ukuthi iphathe so, and they want to fail to abide to le mthetho, the case it comes. It was something lebeyota over and over. So Jesu wakubona uNkulunkulu kungasifeke ukuthi they are innocent people, souls, yeah, labatalwako, so funa bafele tono. That ngila ifika khona lento ye-born again, and then that's when Jesu wafa fela tono tebantu, bekushiwa lokho. So it's through him, like, I don't know how to put it, like, Jesu ufika as a reference. That's why when you pray you say, "In the name of Jesus." Mina ngokwami, without Jesus I'm not worthy of anything because ngidelwe esonweni. So he comes as a reference ukuthi it's through him that's when you get to go to God according to God's approval. It's not like Jesu yena uthi phumele wathi it was God ukuthi, okay, the only way la ngaba khona nesihawu, it's when you come through Jesus Christ. I hope you understand. Yeah, no, ngiyazama Sure. Ngiyazama ukuva noma ngakuva kahle. Ngive kahle, ungasabi this. Uyi-reference kahle, bathumele yena ukuthi kahle. Yeah, he come as a reference. He come as a reference. It's through him. He come as a lawyer, like ukuthi it's through him. Otherwise uNkulunkulu, the way imhlaba bamdisrespect angakhona uNkulunkulu, they disobeyed God, and then kwakosa ukuthi kufe Jesu. That's why you pray in the name of Jesus. He come as a reference. In the name of Jesus. So wena, can you do what God did to your child, ukuthi ahambe ufela abantu? Never. Why? Never. Even nanyalo ne, Jesu uthi nabakushaya ngala, umnike lomnye mhlatsi wangala. Mina I can't do that. Like, I know that's what he expect from us, but mina as umuntu angikafikanga lapho. Mhlawumbe ngokuhamba kwesikhathi I will get there, but I'm not There yet. Angikho fast about it, yeah, angikho fast, and I don't feel like I'm a bad person because of that. Like, it takes kungemusa waNkulunkulu, inhliziyo yomuntu nje itself itshintshwa uNkulunkulu man. It's not something that an ordinary person can do. Angisuye Jesu. Nginetono tami shem, letiningi njani, nginetono tami. So if wena ngabe ungulo make lontshontshelo lomthwalo, bungena njani as uswamukele Jesu umsindisi wakho? Eish, ukukhesa, it's wrong. Nkosana, it's wrong. But you know it was out of what it was out of anger phela. Zange It was It was out of anger. Ibuye isibizele ukuthi whenever usiva sishumayela njengami ne, like for the very first time now ngibona, I think besikhuluma ngaJesu, like, I'm somebody like that. I'm not perfect, but ngithanda Jesu ngaleyo ndlela, understanding where I'm coming from. Mndeni lengitalelwe kuwo, the curses, if bengaka-accept Jesu, truly speaking, mhlambe I'll be dead by now. Is I it? Know where I'm coming from. Like, it's a topic for another day as No, well. Like, I know where I'm coming from as a first daughter. Like, it's a sacrifice. You become a sacrificial lamb because there are things that our fathers, our forefathers did. Let it in sacrifice. So for me, indzaba yaJesu is not into lengikhe emoyeni ukuthi it's because I know where I'm coming from. I know ithi insindiso ingendeleni. I'm not just talking from ngoba nginguMoses lolandzelayo ukuthi bathi kholwa mina. I know ngine-experience and I know ukuthi apart from Jesus, mina engabe sikhuluma lenye into. So ngila kufika khona le nto yokuthi if lo gogo akhesa the whole family, ukhesa those who belong kule bloodline leyo. But if you are born again, uyabona ukuthi uyasinza, because noma angakhesa, but if there is one who is born again in that family, akasabelong kulo mndeni, ungala kuChrist. So it put you in a safe space. Put you in a safe space. When and how did you being a born again? Ucale nini, njani futhi ukuthi yabona nyalo lento sengifake ekhoneni and ngibonile sengente konke, so nyalo sekufuna ngi-accept, and u-accepta njani? For me, it was not even a matter of ukuthi ngiya-accepta or khona le ngikubonile. Usewabona ukhulele, yabona i-religion. Mina I'm coming from a religion, yabona amazayoni, yabo, le mthetho omningi man. But you could feel ukuthi hayi man, yabona nkosana man, into na uyithanda uyayithanda. I would visit from masondo like lawa emasindiswa and I will feel the fire nangilapha. Like, uyeva ukuthi this is what I want. La ngikhona khona. So through following, I think it was yo, angathi nkosana man, I don't keep records, but it's been years. Okay, kuye esontweni besolo ngiya from ngo-2010. That's when, yeah, I think from 2013, 2014 there. Then I decided ukuthi, you know what, asengene tu emasondo. It was through i-divorce. Ngashiya lisondo, ngashiya nendoda konke. Then I started afresh. Kucala ngokuvakasha emasontweni, kucala ngokuvakasha emasontweni, and then, yeah, I think that's when I became a born again. Angathi, I don't keep record. It's not something big for me. It's just me living my life. It's not a matter ukuthi ngidothi vele ngelanga lelisona ngathatha i-decision, ngabona ukuthi akwendi. It was just me flowing, going with the flow until sengiphakathi. So you visited, I think, different type of churches, ne? Yeah. So waklika ngaleli one khona leli lafika, ngifuna usilibale igama layo, lethi wafika weva lo moya wakho uthi yabona la uthi cosololo. I've always, even as a child, like noma ngabe bathiwa kunemlindelo emasindiso, bengigijimela khona. I would feel like ngile kule ngikufunako nabashaya ama-organ. I've always been someone vele le inhlitiyo yami ilapha. Angathi or ngile nto yokuthi bathi sometimes into yokuntshontsha, usewabona ukuthi angithi vele mina la ngikhulele khona, masondo ema-charismatic church, a-demonic nani nani. So the fact yokuthi mhlambe bengiya ngokutshontsha ngiyo le nto ukuthi vele ngiwathanda. I can't say ukuthi this church ngilelinye into ini. Even isondo nje leli masindiswa, mina it's a right church for me. Inkinga sekungaba-ke kulo mfundisi, the way bona ba-operate ngakhona. Ngithi bantu umuntu ohlezi amuntu. But as for masondo, I've always somebody lothanda amasondo emasindiso. Oh, okay. Oh, waphuma ngala esigoqweni. Ngangena emasindisweni. Awuhambile cha. Ngangena emasindisweni and ngafila right man. Usewabona nkosana man ukuthi you could feel ukuthi la ngilafuna ngibe khona, uyakhululeka man. Insindiso for mina, that's why ngithi mina angithandi kuba ngathi ngikholwa kakhulu. I believe ukuthi wonke umuntu ne-belief yakhe. Ulafuna abe khona. Yeah, without, because even i-issue yaJesu ne, hence ngithi mina angibi offended. For some people, they genuinely don't believe ukuthi umuntu ungayekela madlota kini lokhu lokhuliswe ngako ulandzelele Jesu. For other people vele it does not make sense, and I don't expect anybody ukuthi arelate or understand. I think it's just how selected we are by God ukuthi these ones babelonga ngala, these ones babelonga ngala. That's why mina angimthandi umuntu lo-criticize. Mina most of bantu lengisurroundwe kubo, ngisurroundwe abantu labangakholwa and ngiyabathanda. I'm not fussy. If it happens ukuthi ngihlala nawe, nkosana, ugcina u-accepta Jesu, it's okay, it's a win. But even if you don't, it's still Akusicala. Ayisicala, man, ayisicala muntu. Mina I believe ukuthi, as I'm saying ukuthi if you are called for something, there's a conviction, nembeza wakho akanothula. There is something leyokuphusha ukuthi, as I'm saying ukuthi even from ngisakhula, you would feel ukuthi mina inhliziyo yami ngibhilingwa ngala. There is this force emuntwini ukuthi this is what I want. It's not a matter yokuthi wonke, because eqinisweni wena nkosana, singakhuluma, sikhulume, sikhulume, inhliziyo yomuntu nje ithintwa uNkulunkulu, ithintwa uNkulunkulu. I can give you plenty of ma-reference asebhayibhelini. BoPaul bebabulala abantu. The first time Paul ahlangana nje naNkulunkulu naJesu, he was on his way, athole incwadi athi ngifuna kobulala abantu abakholwako. He was against insindiso, athi labantu abasikahle, abantu banemadimoni. But the very first time wathi asendleleni Paul sekathole incwadi, he was struck, walala phansi, and he heard a voice wathi, "Paul, Paul, why are you persecuting my people?" Wathi, "Who are you, Lord?" So uyakubona ukuthi sometimes it's not a matter of ukuthi mina nkosana ngihleli nawe, ngakushumayela, ngayendani. If you are supposed to be there, you'll definitely be there. I think inhliziyo yomuntu nje itshintshwa uNkulunkulu. Sesingamani bantu sishumayele nani nani. And one thing I believe as well ukuthi even kulokushumayela, noma bangaba yi-100, kule 100 kungenteka Jesu akhoze umfundisi ukuthi ashumayelele 200 bantu, ekubeni ufuna nje umuntu loyi-one. So it's not an issue, man, ukuthi bantu I believe ukuthi nangabe wena ubitelwe ukuthi ufuna ubelonge ngala Christ, itokutshela inhliziyo yakho. Kahle kahle. Yeah, itokutshela. So that day mhlambe leselifika njengoba bosole ulona, but I think what it makes you ukuthi ugcine uwamukela yonke inhliziyo yakho yonke ukuthi uyatinikela, I think it's one of the part of the divorce, ngani? I'm not ngiyabuka this question ukuthi ngiyo leyabona ukuthi hayi no, konke sengiyakushiya nyalo, sengikuniketa kuwe, ngiyatinikela. Le divorce for mina ke kwasolwa mine. Oh. Kwasolwa mine. Usewabona mani kushada umncane mine, it was a matter ukuthi batali bantwana bayabonana, bangaze bamithisana, uyabona? I-religion, it does that. That's why mina I hate i-religion vele. Ngibelonga ngala Christ because it's something for mina inemithetho kakhulu, ifuna kucontrol abantu, unlike i-Christianity, ne. Hence I'm saying ukuthi mhlambe sengingaba ngulo mfundisi, but mostly Christianity uyatigcokela libhuku, you live your life like the way ufuna kuphila. So ngale banemithetho leminingi. For me, I just decided ukuthi it was not a toxic marriage, it was a matter of ukuthi, you know what, mina ngifuna kuphila and kuphila kwami bekuhlangene naJesu, ukuthi this thing yokuba mfati nani nani, it's not something le, it was not into yokuthi ibuhlungu or nani. So bona uhlale nemuntu, but hayi man, uyafila man ukuthi there's more to life, man. There's no chemistry here. Khona man, Khona khona nakhona. Ushodako ya funa uphile man. Kumnanzi kuba free man, nkosana. Kumnandi. So for mina angizange ngithi mina ngiphume ngala ku-religion or emshadweni ngafuna Jesu. It was me living my life, then kuye esontweni, ngoba vele angithi kuye esontweni wonke umuntu uye esontweni. It was not a matter ukuthi ngitshintsha lokhu nalokhu, it was me living my life. Then along the way ngathi somehow utholakala ukhula, not intentionally ukuthi vele uthi wena sengifuna ukuthi icondzisa. Along the way, the more uba kuChrist, the more ukhula. Hence ngithi mina it's a journey and it's very personal, asikhuli ngendlela lefanako. For me it's not a matter ukuthi ngibone ukuthi ngala ku-wrong. You just end up falling in love with something, fall in love with the Bible. Mina ngiyalithanda iBhayibheli kakhulu. Angayi e-Bible school. I didn't even feel the need yokuthi ngiye e-Bible school, but I can quote the Bible, I understand the Bible. It was just falling in love with something, the same way umuntu angafalla in love with music. Like it's just i-Christianity njalo, ayisiyi-matter yokuthi manje ngeke ngente lokhu. That's why mina ngeke nongangibuta la ukuthi I've got principles, but ayisimthetho yokuthi ngidothi mina kukholwa ukuthi ngingayenti lokhu, ah. Ah. So ubona njani mase wamukele Christ ukuthi le ndlela engihamba ngiyo le? Ash. It's a difficult question because we sim experience it differently. Because I can guarantee you there are people futhi, in as much as mina ngithi I'm living at peace nani nani, bakhona abantu laba kuChrist. That's why uthola umuntu akuChrist ahamba asaye enyangeni, ahamba ayalo. We're talking about different type of people, so my experience might be different from experience yalomunye umuntu. For mina it's just the peace and the relationship with Christ. When you'll know, nkosana, like man. Uyeva ukuthi mani ngi-right. That's my own experience. It's not a matter ukuthi ngingakhulumela wonke umuntu. There are certain people lebangakufikile kule kufilako. There are certain people who are expecting more. If things don't go according to my way, it has nothing to do with Christ. It's just part of life. Impilo wonke umuntu. Kimi I don't have much expectations. For me, that's why ngithi mhlambe i-journey yami ihlukile kunemuntu, ukuthi nginekuva abantu athi ngizame lokhu, umadloti, ini, sengifuna kuye esontweni. Mina, as I'm saying ukuthi kwanyalo I'm not going to church, but still mina Jesu siso tighter than ever. So for me it's just a relationship with Christ. So ngalamanye amagama usho njalo ukuthi tothi Christ akekho esontweni kuphela. Even nala Jesu la ahamba khona asindiswa abantu, Jesu akazange angene emasontweni. Most of the time nangabe ulandela iBhayibheli, bekumuntu lodlulako nje ngemgwaqo, fike, "Nkosana, sambe." Nkosana, uhleli phansi, awuhambe, akubeke isandla, you continue with your journey. Jesu akekho esontweni. However, if bekungasilisonto ukuthi bengekho esontweni, I wouldn't be the person that I am. So somehow lisondo liyacontribute kakhulu ekukhuleni kwemuntu. It depends ukuthi ungena kuliphi lisondo. So I wouldn't discourage anybody ukuthi ungayi. So lisondo liyacontribute kakhulu because ngathi you share about Christ, you learn certain things. But for me to say ukuthi uNkulunkulu, there is, ngathi it's not everyone who can survive without being under supervision. So for some people they need to be under esontweni. As I'm saying ukuthi mina eliBhayibheli ngifundzele mina, ngali-understanda mina because I love reading. Ngithanda Jesu, like mina ngithanda ku-explore. Ngilo muntu lothanda ku-explore. I'm open minded ngaleyo ndlela, ngifuna ukuthi ibonela and kwayena Jesu. Hence you keep on asking me ukuthi ngathi njani ukuthi ngisenzaweni le-right. Uyazi ukuthi Jesu unjani? NeliBhayibheli liyasho ukuthi "I'll reveal myself to those who seek me diligently and wholeheartedly." If umfuna ngenhlitiyo le-pure, he always appear. There are things, it's just ukuthi it's a personal experience. Some of the things, they're not even worthy, they're not there for you so that ushare nebantu. It's for him to confirm ukuthi, you know what, you are on the right path. Like there are things letenzakalako as well. It could be a lot of things, nkosana. It's kumnandzi man, kumnandzi kuhamba naJesu. Like sometimes usalumangele some of the things letenzakalako, you can't even share. Like people will think ukuthi ah, mhlambe zotena ngathi yena ubona kakhulu, but I can guarantee you one thing about Jesus ne, whenever somfuna uhlezi anale confirmation ukuthi ngikhona. Uya, like a lot of things, I think most of us have experienced it differently nalona lona experience yakhe, but that's some of the things that wenda ukuthi wade ukuthi vele I'm on the right path. Sometimes uzuhleke wedwana ukuthi oh, okay, you see. So tothi kahle kahle kuyingoti letinye itinto ukuthi share nebantu leyo experience abo. Ngisho ngikhulumela ngala kule simo sa Jesu. Not even. Akusingoti. Because why ngisho njalo, akusikuthi thothi ngiyabekisa, you feel like uhamba uyoshare, but nelinye inayo ukuthi ah no, ngeke ukushare into le. And ufuna ukuthi share mhlambe usebandleni, ufuna i-opportunity ukuthi ngathi ungayoshare something in order ukuthi abantu bayibone le nto mhlambe nawe leyibonako, mhlambe lomunye nayo kilo experience but in a different way. Naye ngesinye isikhathi ubokhumbula ukuthi the more ushare kakhulu information, the more labanye abantu labangahambi le journey lohamba yona. Ngani singafana lapha esontweni, sigcoke into lefanayo, ngiyabekisa, kumbe singena tuke lisonto leli one, tuke emnyango le one, kanti omunye umuntu nzambami yena uyenda lokunye, you understand? Because kunebantu labafuna bahlale basuperior, bahlale baphambili, bahlale ba different. That's why labanye bathi bayoyithwalela lenye into nje lapha esontweni, uthi yena every time uthi umuntu makakhuluma vele avakale. So wena you have that power, sokubonile ngale indlela yakho, experience yakho, and ufisa ukukushare, but kunelenye into lephindze ikuvala ukuthi ungaye ukukushare. And the moment ngiyabekisa uhambe uyokushare lelo langa lelo, after lelo langa lelo impilo yakho isale intshintsha, isale iba different, ibe miserable ngalenye indlela, because ushare lenye into bengafunakali uyishare. Ah, for me athi kunjalo nankosana. Eish, mina ngi-neutral man, ngingilo muntu lo. For me, my reason for not to share, ngibona ngathi it's gloating sometimes unga. Hence I said if like even kwanyalo bengikhuluma nemuntu okholwako, the conversation will be different. Yeah, it will be different. It will be different. So mina ngithanda ukuthi it will depend like kule space lekuko. For me, I'm not withholding ngoba for other reasons ukuthi lo muntu for ngathini i-conversation, even life in general, their conversation yokuthi it depends ukuthi ukhuluma nabani. Then for me, not sharing in church is just Sometimes mani anguboni ku-necessary unless perhaps uku-conversation ledzinga to use your experience as a reference. Like things happen in life. Ngingayibeka njenge-relationship yakho, nkosana, ungaphila nebantu, but for ukuthi ucoce umuntu wami unginika imali, ini, those are the things. It depends with i-personality yemuntu or the way you carry yourself. So for me it's not an issue ukuthi I'm withholding because kutoba kabi, ah. It's just ukuthi my point, it was about ukuthi kuze uhlaliseke kuJesu, there are certain things, confirmation man, uyakhombisa man ukuthi ngikhona lo muntu. Like wonke umuntu, I believe ukuthi wonke umuntu unayo that experience ukuthi kune confirmation, because inkosana umuntu, there is no way man umuntu langalandzelela into man ulandzelele. There are certain things lesuka sitibonile letiyende ukuthi, especially personal experience yokuthi kahle kahle lo muntu khona. It could be through praying, it could be fasting, it could be anything. Like there are certain things le usuka utibonile ukuthi, ah, ah, I'm on the right path. So why kani Christ or Jesus nasimrefere kweliBhayibheli? Why simrefer to iBhayibheli? As I said ukuthi I so wish, but it's fine, the conversation beyoba different because nyalo lanto quote iBhayibheli ne, it will not make sense because the same Bible, in the book of John 1 verse 1, the Bible says, "In the beginning it was the Word. The Word was with God, and God is the Word." Now hamba ufika verse 14, the Bible lithi, "And the Word became flesh and made a home among." Jesus is the Word. Ulivi. There is no Jesus without the Word. He manifests himself through the Word. Like it's a very deep topic because singakhuluma, nkosana, kungaza solo ngizama uku-understand ukuthi how is he the Word. It's highly impossible, nkosane, ukuthi umuntu akhule without the Word of God. Nami, as I'm saying ukuthi ngacala ngokuya emasontweni, uvakashe until uyakubona, until ukhula. For me, every time nangiva barefera to elibhayibheli, like I wouldn't understand ukuthi ilibhayibheli, umuntu lo setinkingeni or whatever, ayitu elibhayibheli. Ilibhayibheli li, it's not just a book. Li penetrate differently. It's God. It's a spiritual book, if I may put it that way. But when it comes to that ne, it cannot be confirmed through a conversation. Vele it's a topic le, you understand? Because mina, from my experience ne, through reading the Word of God, you begin to hear God. Some of the things le ungana longati understand, you begin to understand through the Word. Like for me, I was telling someone nini nejimini, ngithi mina, so she was referring me to efonini, athi, "Hayi, mina nangifunda iBhayibheli, there is this interpreter, uya interpreter nani nani, akufundzele, anarrate leli Bhayibheli." I said to her and I'm glad ukuthi uthe kimi, so which means is asikho kwema level lafanako when it comes to liBhayibheli, yabo. Ngathi mina, for mina, I will not have that intimacy nang umuntu angifundzela through YouTube or nani nani. That's just the way I understand iBhayibheli. IBhayibheli liyakhuluma, you can relate while reading. Yathi ukuthi injani, I don't think ukuthi i-issue yokuthi iBhayibheli kukholwa kuphela. For those who read a book, abantu abathanda kufundza nje in general, noma kungasasi iBhayibheli, I think na ungahlala nabo, uhlale nabo phansi, they will tell you ukuthi ideas come through reading. Linendlela lelenta ngalo mani iBhayibheli. It's a pity ukuthi it's something that cannot be proven, but for mina li intimate. You begin to hear God. Like it could be sometimes going through something and not understanding, for mina, ukuthi why ngine-family nani nani, but I'm not close to them. Like I remember the very first time ngifunda iBhayibheli, I was so in trouble ukuthi vele kogcina ngani, and I find myself reading story saJoseph. Joseph, bobhuti wakhe bambulala, nabambula bo bebafuna kumthengisa, bafuna kumbulala. Wathi lo munye, "Singambulali because sizoba nengadi etandleni lethu." Joseph, he was a dreamer, so he was chosen by God. Asakhula, he used to dream. So bobhuti wakhe baye, I think bebaye, angisakhumbuli ukuthi baye kuphi, and then after that Joseph watholakala ukuthi bobhuti wakhe bamjelasela, bamfaka lapha, bamthengi, oh, bebathi bona bayamlahla afele lapha emgodini, bangafuni ukumbulala. Then kwafika abantu bakulelinye live and then bamthola lapha, bahamba naye Joseph, bayomenda stila. So nangifundza le story, I kind of related ukuthi sometimes ngathi iBhayibheli lingaleyo ndlela. Everyone can relate to the Bible differently. I-experience yami angeke ifane nayakho, but I can guarantee you ukuthi iBhayibheli nawulifundza, nkosana, linendlela lelipenetrate ngayo emuntwini. So that's why Jesu basirefera eBhayibheli. There is no way la ungathi khona Jesu is part of the reason futhi lengenta ukuthi ngithi mina hayi kabi. Mhlambe ngabe bekune-manual, ibhuku lemadloti ukuthi kusebenza so, mhlambe bengito-understand. Because for me, you just coming to tell me phahla, like, how should I do it? It's just you, or at least for iBhayibheli, noma ngabe kuthiwa kubhale abantu, at least there's an idea yokuthi this is how it should function, unlike in uyangiva. Nangane ikhona i-manual yakhona, it's just ukuthi yona ayikho writing, i-spiritual nayo. You see, at least not everyone is spiritual, so at some point you have to start, like, at least ayibe something lesiyibonako la, and then sihlale phansi sikhulume ngayo, sizame ku-understand. Nobody knows ku I only discovered lately ukuthi hawu, most of the things le basitshela tona mthetho abantu lebatibekele bona emhlabeni. So mina, I'm one of those people ukuthi I refuse to live ngemthetho yabantu. Do you know ukuthi somehow wonke umuntu la emhlabeni siphila according to somebody's imagination or somebody's belief, one way or another? Injalo. Injalo. So I'm not obligated to take whatever. Mina, I'll choose my own path. Like, even through the Bible kunebantu labasabamba leminye imithetho, but mine ngiyenda lokhu lokusebentela mina. That's why bona amasonto maningi, imithetho omningi. Umuntu nemuntu akaye la abelonga khona or la inhliziyo yakhe ifuna khona. At this moment mine ngishapha. Yeah, it's one of the things nato lethi visabuhlungu, because namasonto maningi and nemithetho miningi. Eish, nale belief iningi, so konke kuningi, I understand. So it's one of the things nami lesinye isikhathi ngigcina sengihlala phasi, man, ngithi no, kahle ngifune le history yasekhaya cala before ngicala kuphuma, ngiphuma ngidivert, because ngiyo ngathi into ngidirect, because kunemakhaya ukuthi kasibani bebadume ngani ngani, you understand? So uma usubuka labantwana bakhona, cishe labaningi bakhona bebahamba cishe leyo ndlela leyo, kasibani njalo njalo, but kuyoba nelo one lo divertayo, mhlawumbe labayithulo abadivertayo, you understand? And uyathi udiverte tuka abantu abaningi and bonke bamathi manje lona, you understand? So sisengiyabekisa nje ukuthi ekhaya sipractice bathi nje lokhu African spirituality. Sengima ngihamba ngiya Oh, okay, ngiyabonga ngicorrectile. African spirituality. Ngasathi madoda. Correct me ungasabi. So ma sipractice lento leyo lapha ekhaya almost every day, njengoba usho ukuthi ikufikele wena uyi-one, lapha ekhaya bonke bokubuka njenge-black sheep, you understand? Because wena kubo bonke lapha emndenini wadiverta kubo bonke. That's why banga-disown, ama bakhona uku-disown, bangenta whatsoever labafuna ukwenta kona, because awusendi le nto lesine lekhaya somele siyentako lekukhulise wena, you understand? So it's one of the things nalamasontweni kunjalo ukuthi ungena kuleli sonto leli, uphumela kuleli sonto leli, omunye ula kuleli sonto leli, mara yena mhlawumbe ufuna oyo amukele le African spirituality, but akakhulanga ngayo nana. Nje kuba mgici namgici lesinye isikhathi. So ngize ngithi nomuntu nemuntu lokusebenzela yena akathathe kona and angagceki kwalomunye. You understand? Yes, ungagceki kwalomunye. Ungamgceki, like mina, looking at impilo yami wena nkosane, I always say ukuthi mina ngabe angikasuki tuwe religion, we call it religion, nalo muntu lenginguye namhla ngabe ayisinguye. Wonke umuntu nemuntu, and kungiyente ukuthi even natuwe bantwana bami, I will never be that parent ofuna ukukhethela mntwana. One thing I've learned ukuthi thandaza emthandazweni wakho ukuthi uNkulunkulu, may you direct umntwanami to their path. Wonke umuntu ubitwe ngendlela lehlukile, man nkosana, whether we like it or not. That's true. Wonke umuntu ubitwe ngendlela lehlukile. As for ukuthi i-black sheep, mina I'm a black sheep and I'm doing okay. Ngisharp ngaloku black sheep. Wonke umuntu, man nkosana, ubidelwe impilo la abidelwe khona. Ungamjaji umuntu, ungamjaji. Because uma ngihamba ngibuda, ngiresearcha kubantu abadzala labaningi, ngibuta yona indzaba yenkolo ukuthi ichamukaphi, before kuba nenkolo bekunani, you understand? And bathi ichamuke ne-western esikhathini esiningi. And ngibuta nendzaba yemasonto ukuthi isondo lichamukaphi nako konke. It's one of the things kani ma-colonizers bathi bantu mabahlanganyele benta i-African spirituality yabo, baba against yona bona. So bese bena njani ngcono bachamuke nale concept lena ukuthi banibambe ngayo. So that's the reason nalamasondo abamaningi, because bathi lamasondo i-purpose, main purpose yabo mangiva ukuthi is one of ukuthi si-unite, sibuye sithathe live lethu back. It was a way of uniting ukuthi sithathe live lethu back, because if bakuthola upractice i-African spirituality, bebakubulala kumbe bebakubopha and everything efana naleyo, you understand? Allegedly ngiva njalo. So that's the reason kwagcina kuba nemasondo. That's why uve bathi kunesondo lani lani, labanye sebagcoka timbatho thizeni. That's why seyichamuka ngesikholo, bathi uve ukuthi umuntu. Ngala kulesimo se African spirituality ukuthi ufuna kunebathandazi nani nani, you understand? But before basi bebangekho, mara wonke umuntu bekathandaza ngendlela yakhe le bekathandaza ngayo, you understand? So kwagcina sekuchamuka ngaleyo ndlela leyo because la nama-colonizers ukuthi bantu bayene njani. Bathi nginangithola nipractice le nto leyo batshela because singabekisa njengale nto ukuthi kucala bekungagcokwa impahla leti, bekugcokwa ikhumba nako konke. And abantu abanjani bathi beba-powerful ngaleso sikhathi leso, ngaleyo nkolo yabo leyo. But njengoba kwafika labo ba-take over, so nyalo aze lamasonto abamaningi, so it's business most of the time. Yabo? Because le nto le bathi the main purpose ukuthi bantu kufuna bayiseve ngalamasonto akusendi angathi ngicela ukuvuka nethini. Uyathi lena ithini, nkosana? Lena phela it's kusho ukuthi kuthiwa Jesu sekusho ukuthi indzaba yaJesu is just i-theory nje, kusho ukuthi ayi-exist, so belungu bazame to call us into order, to take us away from in. That's why ngithi mina into leso iyahlupha cause i-very personal again, wena nkosana. Most people, mina ngihlala ngitibuta ukuthi all this noise yokuthi siphikisane, sifuna kwati ukuthi loku right ngikuphi, sikufuna ngoba cause mina ekugcineni sonke sofa. Yeah, sonke siyasebhubha vele. Sonke sofa, so why the fuss? Why people are so concerned ukuthi lokhu kuyini? Because mina I said ecaleni ukuthi lokubalulekile is to have peace. If uphila impilo yakho une peace, then what matters ukuthi le nto icale nabani or because ekugcineni the same way, do you believe in God? God? I know ukuthi ukhona exist, you understand? But into lekhulu ukuthi ngento kungabelieve kakhulu 100% is because of the things letento abantu abakhe labanye lamhlabeni lebenta labanye abantu abakhe is one of the question engihlale ngifisa ukuthi ngi-engage nayo ukuthi why labanye abantu abakhe bahluphekisa labanye abantu abakhe, yena akhona. Singabekisa ekhaya kunamake nababa nema-siblings yini, yabo? So if wena umdzala uhlala ushala labanye, if ureporte kulala abanye, ureporte ukuthi abantu abadzala bareport ukuthi mama uhlala shaya says lomkhulu la ekhaya every day, you understand? Sebomama nababa mama bangatake step, lo mntwana yini njani? It's something else. So it's one of the things nami ngikubuta ukuthi nani live lenteka so leli kwenekalayo, basinike ama-leader i-power ukuthi basihole, siyabathuma, abathumeki, siyahlupheka every day, siyabulalana sodwana every day. Uphi lo muntu omdzala? You So are you understand? judging God for not responding to No, ekugcineni kwako konke ngiyabekisa if seyichubeka lento lapha ekhaya kakhulu, mama nababa funa bathathe stand, funa bakutrape blind apha endlini, you understand? Ukhuluma, uyathi wena ukhuluma according to you. Yeah. Ukhuluma ngemuntu wenyama. Yes. La ngaye ungibutile, nkosana, wathi wena nangabe beba Jesu le nto le wayenda, mina ngayenda na? Angeke ngiyende. Are you aware ukuthi sonke sidalwe uNkulunkulu? Yeah, kwasho njalo. Wena uthini? Eh, hayi, mina ngiba different because that's why ngiba nalama question lawa, yabona? If lama question lawa ngakhona umphendule, bengito khona understandeka yena. I don't know in which way. Okay, what's the perspective of God? Let's I see divert ibe ngala kuwe, like when you believe la one, like uNkulunkulu umbona njani, like? Mina I think uNkulunkulu, that's why bathi ngimkhulu, umkhulu wethu thina ngale African spirituality, you understand? That's why masibathi sifuna kum access, sifuna sikhulume nabantu abadzala leba sibone bakhulume naye, you understand? Nasekhaya ngesikhathi sakudzala babe bongahlali naye ngemagumeni, uhamba uhlala le via make. Make sothumela imessage, you understand? Kuba njalo. Make mayimhlula yena sethi awusayithumela kubabe, yabo? If make sehlule ukudisciplina, ukuthumela kubabe njalo njalo. So nemdali bengifuna ukuthi kube njalo esikhathini esiningi, but so lama question lesolo angathula ama answers. Mina mdala I think is a person or is umoya lo wabakhona, wadala washiya, wathi uyagucuka, uyaflathela, akasafuni ukuthi kwenikela. Mina on my way, no, I'm telling you the honest truth. Why ngisho njalo? It's because le bloodshed le lihlakele every day ngebantu abakhe labanye, why angafiki ayende bulungiswa yena? Nedi ngoba lena is gonna be tricky. I-tricky Bengifuna vele. kubuta wena ukuthi wone kayingaki? No, sihlale sona makusini nje, kuvuka kwakho kusona nje, even ungakhuluma ngalutho nje, lethi kuvuka embhedeni, so wonile. So do you think you deserve some punishment ukuthi ungaphili or uchwane Yeah, or ama-punishment anything? ngihlala ngiwathola. It's because letinto engitifisa kwesikhathini letingatendeki, so i-punishment nayo leyo, i-punishment. Come on. There are many punishment engihlala ngiwathola almost every day, because ngama-question nema-answer lengingawatholi ukuthi ngithole ngiyawabuta, angatholi ngazi. It's one of the punishment. No. Uyathi uthi uNkulunkulu unjani? uNkulunkulu akasingilomuntu ukuthi God is a spirit. Akasingilomuntu ukuthi nakahleli sothi ngosana wonile. There are consequences kwetento tethu. Nangabe wena into obamba mlilo ushe, ushiswa ngilokhu lokulapha. It's not like uNkulunkulu uhle ekuseni, nangabe uNkulunkulu bekabhitha ngabe akusana muntu la emhlabeni. God usithanda ngendlela efanako, nkosana, usithanda ngendlela efanako. Wena ungayithatha ngendlela yakho uthi wena why labawonako baphile. I've been saying this and ufike isikhathi lesi right, because beku-conversation le clean like nalomnye ejeni lengijima naye. Ngithi mina besicoca ngebafundisi ukuthi yini lento ukuthi abantu bakhohliswe bafundisi. And I've realized ukuthi we live under the illusion of umuntu angawona uNkulunkulu uyamphanisha and umuntu uyafa. Kanti uNkulunkulu akasinjalo. Akasinjalo, nkosana. That's why most people bambona ukuthi lo mfundisi uyawona. Somehow there's a feeling yokuthi bambona ukuthi lento kala ayisiyo, but because siphila under the illusion yokuthi umuntu angawona uNkulunkulu uyamphanisha, no. UNkulunkulu usithanda ngendlela efanako, nkosana, usithanda. Wena ungayibuka ngendlela yakho ukuthi sho ukuthi lo muntu lo uright, ngisho nembulali uyaphila. The same way Satan naye aphila. Phela indzaba yaSathani, Sathani, he was so close to God. Wathi Sathani, mina ngifuna ukutimela. uNkulunkulu uyayi, he honors your will. Lokhu lokufuna kukwenta wena uyakuhlonipha, isinqumo sakho losithatha kuyasihlonipha. However, there will be consequences. So it's not like uNkulunkulu like akakhoni kungenelela ukuthi ngathini aphikise isinqumo sakho. Na ungathi wena ufuna kubulala, there will be consequences. But as for the other person, that's why kuthandaza, not only kukholwa, even to African spirituality, for sure there are certain things lenitenda ukuthi nitivikele. I think the battle is not only to abantu abakholwako. Satan nawe uyakulwisa, am I wrong? Sihlezi. Uhlezi akulwisa. So there are ways of protecting yourself. It's not a matter ukuthi uNkulunkulu utongenelela only if you confess with your mouth, you pray for your protection. So uNkulunkulu usidale sonke mani, nkosana, sonke sibelonga kuNkulunkulu. Kuye akunakuthi ngoba bathi lo uyawona sefuna athathe i-decision yokuthi ini. There will be consequences, but emehlweni kaNkulunkulu siyafana, siyalingana. Hey, angathi. Injalo. How many kids do you have? 3. But akukhona lo munye athi, "Hey mama, mina ngathi awungithandi njenga." Kuyenteka lokho kusinatural noma mhlawumbe usengakutholanga. Angisengakutholanga yini. Oh, but from your family background bekukhona lokho ukuthi ngathi why lona, ngathi why ngathi lona nimthanda kakhulu udlula thina, hey, you understand? But lokho-ke, let's be realistic, nkosana. Even tuwe mntali, automatically lo mntwana lo yenta right, automatically ugcina abe yi-favorite, ugcina awutendeli man. Injalo even nasemsebenzini, the one who deliver vele obviously will be promoted. Ihlezi njalo impilo. It's not a matter ukuthi uNkulunkulu uthanda lo ngoba wenta ini. Ngathini, kufana nekubusisa, nkosana, whether uyakholwa or awukholwa. Do you know ukuthi kuphi? I always say ukuthi most of the people abaphumelele, sesingamane sibabale tinto sithi bakhenzile ini. Na ungabuka most of them, kupha, nkosana, kuchamuka nesibusiso lesikhulu. Some of the things, the more you do right, the more things come to you. It's not a matter ukuthi uyintsando kade yaNkulunkulu. Some of the things sibusiswa nguletento tethu lesitenta ebantwini, ukuthi the more uba ulunga ebantwini, nawe kuyabuya back kuwe. Hey, siyakhuluma ukupha into ba too deep. Ngani? No, I know, because nyalo bantu mabapha uyashutha. Is it wrong? Why you prove abantu? Uyathi uthi kunjani, nkosana? Like mina ne ngiyasaba even kupha muntu, like ngathi unless if ngiclose nawe, even timpahla ngiyasaba ukuthi ish, lo muntu lothi ngiyam-undermine. Even kudla lokhu, sometimes isinke usibone ukuthi lesi sitobola, but ngiyasaba abantu abafana barespond ngendlela efanayo. So for that to get encouraged, there are certain things lengithi yendile or lengitifundzile through kushutha. Like lokubalulekile kuwo konke lokhu, nkosana, nekuthi if uyena ngenhlitiyo lepure, it does not matter ukuthi, nkosane, ungibuka njani. It does not matter for that, nkosana. Ukhona lo munye umuntu lotokopa vele. Ifana le nto yokuthi ngithi mina nakushumayela. Kungaba umuntu loyi one lovako, but believe me, kulolo shuthile ukhona umuntu loto yi-admire into lehle through ukushutha. So mina angi-understand, nkosana, why nibe ne-issue, why some people, okay, not you, why bantu babe nenkinga ukuthi umuntu uyende into washutha? Why thina siphila impilo yokuthi everything right now siyayikhombisa, siyashutha, so why not into lenhle ukuthi i-expose ukuthi umuntu uyende into lenhle? Ah no, angathi, but I think if wenta lokuhle akudzingi uze usikhombe. Thina sitotibonela. Ya, sitotibonela nje, sitokunqoma thina self. I think Lowo muntu loyo lomncedzile utofika abe ne-reference, akhulume ukuthi, "Hayi no, mina ngibona lokhu shem," kumbe bathi ngigcoke kamnandi, uthi, "Eish, yathi ngiphiwe phela lokhu." You understand? Ngaphiwa isesi sibani bani bani bani, you understand? And then so yathi yena loyo sesi sibani bani, you understand? So no, siyabonga shem, usibonga yini? No, ushito lokuthi, you understand, wena awukashutheli nana. So uma ushutha wendani? Ugain ama-likes, ufuna yini? Ufuna kubonwa, uma ufuna i-funding? Okay, what do you want? Uyathi uthi njani, nkosana? I'm sorry to say this. Ne-jealous. Ne-jealous. Yeah. Ne-jealous. Because nalokwendaba. nkosana, like, there is no harm. Like, is there any harm? Like, why singabuki lokuhle? Yathi umuntu unjalo vele empilweni. Why focusing kuloku kuthi why wende lokhu lokuhle la kwendile? It does not matter, nkosana, to be honest. Mina ngikase nami ngibe like la ngipha khona bangishuthe, but mina there is no harm in doing that. There is no harm, believe me, ukuthi wena ungayibona i-show off ingaba ima-like, but kuloku la kwendile you'll be surprised ukuthi there will be people who will want to join that person next time, ukuthi na uhamba uyenda we-orphanage lethide, we wanna join you. There is no harm in doing that, so why not? Like, I still don't understand ukuthi is it because you feel like ku-wrong ngakuphi ukuthi umuntu ashuthe? Umakhetha ini? Ukuthi I'm good, doing a good thing. No, thina sitokumakhethela thina. I'm not doing for you, I'm proud of my, the same way, nkosane, nangigcokile, nangafila ukuthi ngigcokile, angithi ngiyakhona ukuphosta ku-Facebook ukuthi ningilayikele, so why not? And Like, lapho utishutela wena, utishutha wena, but when you giving ungesikhombi. And mina ngesi ngami sengifike lapha kule stage leso. That's the reason ngingasayina lapha esente, you understand? Is one of the things ukuthi bengisolo ngishutha, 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 ngibamakhethela, you understand? And lapha bebamakhethela ukuthi because they want ini, i-help, because abakhoni kufinyelela somewhere mhlawumbe Ngiyakhumbula. leti thombe letofinyelela somewhere. But I get to a stage ukuthi no more, I'm not going anymore lapha, because solo siyamakhetha leti 3 D 4 ithombe lesetele itofika ithashe one day kulomunye umuntu lenye la, ngiyabekiswa, you understand? Because if you doing good, umsebenzi wakho utokulandzela, akuthi wena kuze vele no, mina ngikhulumela mina, ngilapho kule stage leso mina. Okay, mina let me defend them. Mina ngiwe angikase ngiphe bantu ukushuthe, but in their defense, I would say nawenta lokuhle, yenda so that lo munye akope ukuthi into leso ayende. As I said, naw ngangilalela, ngithe mina ngiyasaba, nkosana, ukuthi ngisukele muntu angimati ukuthi oyithatha njani, but nakhona mina solo ngiyasho ukuthi there is no harm into doing that. There is no harm into ukuthi ngiyente into lenhle ngashutha. However, like, iyahluka le nto yokuthi kunemuntu ukuthi wentela i-show off. When it comes to that, then kuNkulunkulu it count as nothing. If it's based on arrogance, ukuthi just arrogant. But let me tell you something, it's not everyone la shutha ngoba vele ufuna kubona. For some people iyasithi, I've seen esikhathini lesiningi kunabanye bocheri nabo bashutha basesibhedlela e-Rob Ferreira, bashutha, bamikisa likhekhe e-Christmas. They decided, and the next year I decided to join them. Ngathi mina ngicela ukunijoyina nami ngwenda into le. Wena ungayithatha ngalenye indlela, but it's not always the case, nkosane. Believe me, it's not always the case. Into No, lenhle uyayifunza. Mina ngabona vele kukuhle ukuthi they are doing into lenhle, ukuthi bahambe nje badecide ukuthi susengalikhekhe iChristmas ekuseni, sihamba soyidlela esibhedlela nabantu abahluphekile. I decided to join them. So if bebangakashuthi, bengeke ngize ngibe nako. Like, siphila impilo lenjalo, man. Like, impilo lesesiphila yona, nkosana, siphila lokho. Sesiphila There's social, siphila social media is one of the things ngize ngikhulume ngibekise ngaloko. Is one of the things ukuthi ngimfundisi, mangimfundisi senda ama miracles ethu la ngasingiwo sometimes. Baningi abafundisi ababa exposed about that thing ukuthi we created a person ukuthi uthwalile, angachwalanga, because of social media, you understand? Because of followings, likes and money, you understand? So is one of the things ukuthi uletha into lapha, i-image yakho ifaka lapha ebantwini, ufaka wrong, even i-wrong image, manga nje kuphela ukuthi umuntu umthandazelwazi wasukume, you understand? Because eBhayibhelini sithi bathi kukhona nalokho, yabo? Kukhona. Barefera lapho sebese bona bakwende practical, kanti kungasingiyo. And sonke siyahamba because us as people love miracles, siyawathanda ama miracles, we love miracles, you understand? Yes, we love celebrities, impilo yama celebrity, you understand? Even if i-fake learning yakhona, siyayithanda, you understand? Sithanda ama glamorous life, you understand? Esikhathini esiningi, that's the reason bafundisi labaningi, you can't find a pastor aqhamuka agcoke i-covers esontweni to preach. Why? Because you need to look at a certain way ukuze ukuthi ukhulume lenye lo bantu bakulalela when you represent yourself in a certain way. So uyayibona le problem la sithi lamanye ama problems if mina self ngidad ukuthi thothi ngithunyiwe mina. So first thing uphuma into etiningi. First impilo icale inyene enjani, inyendise into tokubhetha, benginatha tshwala full time, ngithatha amantombazane, everything, bangathi ngaleyo ndlela leyo, you understand? Siyangigoca, ngiyangidivide, yangimisa phasi, you understand? So bese mase ngitshintsha, many people they come, "Oh lo," but mina I know very well, but I need to, why kufuna si look at a certain way ukuze sele certain things. I still don't get it, Nkosana. Why not? Okay, why if ngiyabekisa, why ngiyabekisa, why if I'm a pastor I need to wear a suit and makike and to be a pastor? The same way yonke i-profession ichamuka nekugcoka in a certain way. Whether you are a doctor, it does not matter ukuthi how familiar you are ukuthi soyatiwa ukuthi ngidokotela. You can be the famous doctor, watiwe vele ukuthi, but whenever you are required ukuthi ube emsebenzini, you need to put on your white coat and whatever lebayigcokako. It's just like that. Like wonke umuntu in their profession ufuna babukeke according to indlela yakhona. There is nothing wrong. But I mean, if I think if you're called, if unganamali phela, esikhathini esiningi bakubita unganamali, ubroke, ushaywe umhlaba, ushayile umhlaba ngale ndlela vele, so utinikela lapho nje kunjani, and that's the reason mina angibelieve kakhulu ukuthi ufuna udzinga utinikele esontweni. You understand? Ukuthi unikele, ungatinikela usekhaya, utinikele nje Njani? ukhuluma ngemlomo wakho ngani nje ukhuluma Usekhaya. phela, because some of the things adzinga uze ukuthi niyongifundisa esontweni. Esontweni ngizothola ama-basics, but kulokuningi kwakhona ngiqhamuka nginayo. Lo nkulunkulu lobala yena, lo Jesu ngimangele mina ngiyi-one, ngisesibhedlela ngigula, ngingafika ngamfundisi, ngafika ngisekhaya athi ngishayile, yabo. There's something mhlawumbe leyafika emcondweni wami athi, "No, I think I need to take this route," you understand? Okay. Yes, so njengoba sengithethe le route, sengifisa kuhlanganyela nalabanye, sikhulisane, ngibeve ukuthi bona bakuphi nami ngikuphi, you understand? Ngiyakuva, Yes. So bese mangifika lapha, sesikhulisana, siyaphambili, but manje singafika lapha, lo moya wami ngiyawuva ukuthi awuhambisani nabo, ngizophuma mina. You And understand? unelungelo Yes, lokuphuma. uzophuma, you understand? Uzophuma and batombuta labanye and basingathi uyagceka ukuthi, "No, mina angihambisani nani because of 1 2 3," ngiyabekisa because mhlawumbe sebakunyanyise kakhulu, you understand? Because uma ufika esontweni, utoba differ to many people because wena awuzange uwamkele lo Christ apha esontweni, because one of the things kube bantu ba-expose into eningi ukuthi kunebantu labagubhela tinto emasontweni labo, bayibide ngeligama la-Christ nayisontweni lakhe. That's the reason makena ama-miracles wakhe angaze abide leli gama lelo, umuntu omunye vele uba different, you understand? And wena, mina naku sengiyafika lengingamkamukelanga Christ apha esontweni lakhe, so bese lo muntu ngisho ukuthi mina, eish, ngiyabekisa. Ngiyakubona lapho. Ngivukela ngivukwa ngiko lapha, ngikhulume lo ngikhuluma ngeke bangifune lapha esontweni lelo. There are many churches engihambile, abangifuni. Ngihambile emasondweni amaningi, bebangangifuni besiphathi belokuthola mangidaba ethi indoda abantu abadzala, bebangangifuni, mara mina understand ukuthi le ndlu le yami i-accepta anyone, you understand? Iyamukela wonke umuntu, but ngibonile ukuthi akusiliciniso lento leyo ukuthi iyamukela wonke umuntu, because labanye sebatibeke kulenye level yabo. That's the reason uthola lamanye amasonto bathi la kuhlala abantu labasobo, la kuhlala sekune-division already la lesikuna Christ khona, seni-divided, seni-divided. Okay, ublame bani? Ngibhekana nalabantu labaholayo, labaholi, yes, because lento sebayintshintshile. It's like, that's why I'm saying abantu sebayena njengebhizinisi. Sebayenta njengebhizinisi. But lokhu akujintshi indlela le Jesu angiyo. Jesus will always be Christ. And then another thing, ngikhulume ngento ye-social media ne. Wena, i-social media, do you think i-useful kangakanani, imsita kangakanani umuntu? Like do you think ukuthi yena tinto tibe worse, bugebengu nani nani, like ngathini, I don't know how to put it, like. Uyithatha njani i-social media? Social media, whatever loyifuna ku-social media uyayithola, whether it's good or bad, it's up to you ukuthi uyayithatha kumbe uyayithatha. My point nje ukuthi la kunento lenhle khona, lokubi ihlala khona. That's life. Impilo injalo, even nako emasontweni there are people labaphilako emasontweni, even kulo lona lelo nkosana le uthi wena ngingene belinjani njani, nami ngingakhuluma nami ukuthi ah, laphana kwendi, but there are certain people abatokutshela ukuthi mina leli sonto lingisitile. So ekugcineni kuwo konke loku, muntu akaye or aphile impilo le yena yabona, the worst thing that could happen emuntwini ukuthi uphile ungabi ne-peace, uloku solo ufuna ma-answers. Mina I've been that person, like, I've been that person, nkosana, like ngifuna ku-understand mina la ngisuka khona. It's just ukuthi you can't expose much ukuthi there are a lot of shit lebakutshela yona, uyabona ukuthi lokhu akwendi lokhu, la badlala ngathi, even to a point of God. Mina lo Nkulunkulu lo bebangitshela ngaye ngisakhula nalo Nkulunkulu lengimati nyalo bahluke kakhulu. Loya bekahambisana nema-threat, bekathusa, bekungukuthi vele wena awoni, you can't even have a conversation with him. Beku like angimathi lo Nkulunkulu loya mina, ngingathi lo wanyalo we can even tease each other. Even before I came here, like he was like, ukhuluma kakhulu kumbe ukhuluma ngani? Like that's the God I know. Like le relationship lenginayo nalo Nkulunkulu lenginayo ihlukile kunalo Nkulunkulu loya. Le lenginayo nyalo, I'm not seeking for answers anymore. There was a time, like boma last year, yo, bese ngifuna timpendulo kakhulu based on emasontweni, until I get to understand ukuthi ah, into lento emasontweni ayihlangani lutho naJesu. Umuntu nemuntu ubeka lisonto according to their belief. Like ngathi ngifane nemthetho wathi kwelikhaya, umuntu abeke imthetho libhayibheli ali-understande ngendlela a-understanda ngakhona. That's why kuba naso. So mina la ngikhona khona, I cannot blame anybody. Those who feel like kuthi bona la basonta khona ku-right, abahambe khona, mana mina at this point alikho lisondo leli alayina nami. Hayi hayi, not yet. Ah, kuzamile, nkosi yami. Why ngisho njalo? It's one of the things ngikutshela ukuthi wena self awukamtholanga esontweni to a particular church. Umthole labo ukhona khona ulonely, tikushaya le way tikushaya ngakhona. So uma uthi esontweni uthi uyobonisana nalabanye abantu, it's different. Mina So bese kubonakala, that's why ugcine bathi awusedwa esontweni. Uthi, ah, you understand? So unyanyisela ukuphendula ukuthi eish, angifuni ukuphendula kabi. Mina, mind you, ngikhuliswe ngilo leli sonto, but ngokuhamba uhambe, nkosana, ugcina so I don't think angifuni kuba arrogant, ngithi ngisho mina ukuthi, sengikhulile emoyeni, because I will sound like ngumuntu arrogant, but ngokuhamba kwesikhathi, then again, into le ngiconsola ngayo is someone longathandi ukujaja abantu. Ngithi ngigcine ngithi mina mhlawumbe I don't understand the pressure that comes with ministry, because one of the things lenta ukuthi mina vele ngibe nalokuthi ayish, lento ayikho, i-issue yemali, i-issue yokuthi Eish. njengoba usho ukuthi lo munye uhlaliswa laphana, lo munye unjani njani, ngiyinto lengikhawade kakhulu ukuthi kahle kahle, what are we doing there? So again, i-ministry, it comes with so many challenges. As muntu angacala a-right, angifuni nokuthi ngithi lo muntu sekungene sathani. Ichamuka ne-pressure, kufana nemuntu osemsebentini ukuthi umuntu uyalingeka, nkosana, abe right, bam-appointe ukuthi bambeke lapha. The more le mali ingena, naye abe sekalingeka. So some of them, they are good people, but the more ubona, especially the more you get close, uyabona ukuthi lesi strategy, as you saying, nami I once had an issue, njengoba usho ukuthi why umuntu na upha. Like I think wena la ukhuluma from a perspective of someone lo yibonile. Yeah, it's so like many lento times, nami yeah. I've been there, especially emasontweni whereby kuyapostwa ukuthi bitani bomakhelwane, nini bala esontweni, bitani bomakhelwane, mhla kangaki ngaki will be giving away ama-food parcels, yabo. Bese kuyashuthwa and then you wonder ukuthi but we have people la esontweni, like labahluphekile kudlula laba, like why starting there? I think ngila wena usuka khona, those are the things letentwa abantu, mhlambe i-pressure yokuthi lisondo alikhuli. Then when it comes to that, it's something lengafuni ingena kuyo kakhulu because angiyati i-pressure lo muntu ukuthi ifike yabanganani. Mhlambe that man of God once preached in a certain place, bangamthathi serious ngoba akagcoki ikhikhe elibhokoza, abe muhle. It's their experience. I believe ukuthi wonke umuntu i-experience isibeka la isibeka khona, but for me into lengiyalile ukuthi I'm not gonna be part of it. Angeke ngithi subject to ama-program emasondo nani nani. Mina I'll just live my life. If namhla ngidecide ukuthi ngivakashe El Shaddai, e-Pentecost, I'll do that. But for mina ukuthi ngibe ku-program, ngila ngale khona ukuthi I'm not gonna program myself ukuthi indoda emasondo. I have no issues nemasondo abayente, but for mina as someone, especially lento yokuthi nawenta into mani nkosana, yenta ngenhlitiyo, siyakhona kuhlukanisa ukuthi la wendela ukuthi ufuna kubonwa nemuntu lonenzaba. I'm not against i-poster, but I'm against ukuthi nawududane you can tell and you know ukuthi this thing wendela ukuthi ufuna kubona abantu. Kunemehluko, uyakhona kubona ukuthi lo wende. I've been in a situation la ukuthi even the people, uyabona ukuthi labantu laba phela kunemfana kulelinye lisondo lengike ngalisonta. Lo muntu usuka le entsabeni le ekuseni, ato phakathi itulo esontweni, but that person abakhoni ukumnika ama-food parcel ukuthi wengibitwe makhelwane. It's something, Yeah, it's something else. Uyakubona ukuthi ngiyinto lengilimatile. Bekunetimpahla kulelo sonto, bebanika abantu abahluphekile. Mind you, I was serving in that church. Mina ngisevile-ke emasontweni, I was serving in that church. Kufike timpahla tibekwe, but uyabona abantwana e-Sunday school abanatimpahla. You can see, angithi abantwana bathi kuthandazela abantu baye lapha. So inhluphe le nto ukuthi sho ukuthi am I the only one lengibona le nto? Mina ngiyacabanga nawe ukungimitha kwakho. Yeah, I'm from that. Yeah, I love people, ngiyathanda kusita. Into le yangidrayiva ukuthi ngiye kule ndzawo leya, I just heard ukuthi kunamake lo nakekela abantu, and I was serving with my heart until nami ngiyinto lengikhiphile futhi ukuthi kahle kahle ayikho le, 'cause the other day ngiya nemntwana lapha and with confidence, because I know ukuthi timpahla tiningi lapha. Ngiyamthola umntwana uhamba ngetinyawo, ngiyam-invite, hayi umntwana uhluphekile. Instead yokuthi kunikwe lo mntwana sekwentwa, eish nkosana, it's a topic for another day. Yeah, so into lengivisa buhlungu, it's like this thing, ngani ngala mina ngala African spirituality kakhulu. Hayi usingala ngifuna ukuthepha ini, but ngisahlangahlangene nami. That's the reason esikhathini esiningi ngihlala ngisendlini, angiphuma phuma, you understand? So these things what I'm doing kuyangivula umqondo nato kakhulu. Ngiyabukela kakhulu i-YouTube and everything. So even nangale ku-African spirituality kuyenteka lokho kakhulu. Ma-herbs iyagujwa mahhala. You understand? Like ngisabili nako konke. Sengiyanelisa ukuyothengwa esikhathini esiningi. Imagine ngiyafika, uyafika kimi, ngimlaphi wenzabuko, ngilambile mina. Ungithola ngihlala ku one room yami. You understand? Into yami ngibhedzela. Kufika wena, ufika tikucakile nawe. But kunemoya lokuletha kimi. You understand? And I can tell ukuthi you don't have money. So kufanele ukujikisa ujike. But ama herbs mahhala. Ngiyokuhambe ngiyokufundisa, ngiyokuyisa kuma ngiyakupopola khona and ngithola ngiyishaya straight la le nkinga lonayo, you understand? And ungitshela ukuthi wena ukuthi mina ngokunceda la kule nto le ngifuna R3000. You don't have money. Wena self awunamali. Utekini ukuthi nebakini kumbe yena mdali ukulethela kimi ukuthi you will get help. But mina ngifuna kwena njani? Ngifuna imali. So sorry uba why ngingakuncedi mahala kulungele izinto takho ukuthi shodona lelo langa lelo linye we don't know kumbe wena noma ngeke ungasaphinzi ubuye, but batosenda someone else lotofika ngemoto lesetulu kumbe lonemali, ngimcharge, abona ukuthi ngimcharge imali encane, abhadale times two, ubhadalele nawe indirect, you understand? But asikwendi thina lo, ngiyakujikisa. Uyathi uthi ngishaya kuphi, nkosana? Yeah. Engishaya ukuthi I think that's the part la sometimes ngine-question kaNkulunkulu when it comes to that. It Oh, seems no, like, good question. Yeah, like when it comes to that, it seems Thanks, like Mawuvu question. muntu lolungile. Uyathi uthi ngiquestiona kuphi? Yes. I'm sorry, Nkulunkulu. Ngiquestiona ukuthi naNkulunkulu asinika tipho, we are gifted, right? Yes. Why angaselect according to inhlitiyo yemuntu? Because I don't know ukuthi ishaya kuphi, even natuke kukholwa, yabo. That's why ngithi mina mhlambe I'm speaking from a perspective yomuntu lo ngakabidwa tukwelisonto ukuthi lama compromises naloku sacrifice yokuthi lo muntu esontweni nize niyathi ukuthi okungafika lo muntu lo abe nemali, seniyathi ukuthi next week vele or oba sekabekwe phambili ukuthi le nto le ukuthi mhlambe as understand mina nawe as understand le pressure lechamuka nalabantu laba in front. Mhlambe wena you've got a gift, you've got a calling, whatever lonayo, but it's not like you wanna make a living out of it. It's just a gift, you embrace it, unani nani. Mhlambe there are other people who chose to make it le calling lekanayo ukuthi vele ngophila ngayo. That's why kulula lokuthi mhlambe mina nawe we don't understand because we're speaking from perspective of a heart. When I'm talking from a heart, nami inhlitiyo yami, that's one thing lento ukuthi kahle kahle lento iyangilimata nangibona ukuthi. Lento leniyentako, why can't you love labantu labala esontweni? Why ufuna imali esontweni? Lately I've been battling with the issue ye-tithe. It's a topic for another day, ukuthi kahle kahle u-expect kanjani ukuthi umuntu lahola 5000 akunike 500. Angi-understand i-issue ye-tithe mina, ukuthi kahle kahle iyakubani le tithe. Uyakubona ukuthi ngila kuba sekufika khona ukuthi, you know what, asengingajaji abayede, since mina ngingakho comfortable ngaye, asengitisuse kuyo. Then again isuka enhlitiyweni yomuntu, I think ihambisana nenhlitiyo. Then ngibuye ngitibude ukuthi uNkulunkulu vele uyayithatha igift ayibeke emuntwini longananhlitiyo, asazi. Siyivale, sichubekisa lenye ilanga. Magama akho okugcina athini? Igama ami okugcina? Yeah. Yo, ungasabi kuyithatha i-decision empilweni, whatever lo-believela kuyo. Noma ngabe uhamba uthole ukuthi ayisiwo, it's fine, you can still start again. Like whatever, lokubalulekile ukuthi find yourself. As I said ecaleni ukuthi wonke umuntu uyayidinga i-identity yakhe. By me saying identity, I'm not talking about ukuthi kwabanamkhulu wakho watalwa kwabana bani. To find yourself ukuthi where do I belong, keep on seeking. Like wena indlela obidwe ngayo, inkosana, indlela engibidwe ngayo ayikafananga. The fact ukuthi mina I'm comfortable la ngikhona khona, even without, anginakari, anginanani, but confidently I'm telling you ukuthi I'm at the right path. So i-experience yami nayakho ayinofana. The Ayifani, fact yokuthi ngine-peace la ngikhona khona, which means ngisenzaweni le-right. Wonke umuntu, nkosana, unayo i-right yokuthi afune aseeke answers, and there is nothing wrong about questioning. Whether usesontweni, you have every right to question into leyenteka lapha ungayi-understand. You're not obligated ukuthi uthathe yonke into. It's their belief, but what's your belief wena? Amen. I know. No, hey, uhamba.